Selamat malam, selamat siang, selamat sore, selamat pagi buat teman-teman YouTuber yang sekarang lagi bingung mencari solusi untuk burungnya yang terkena batuk ataupun kik, cegukan, hilang suara tiba-tiba yang menyerang indukan kita ataupun burung kesayangan kita ya. Di sini saya Henry Danon, di sini di Klinik Burung akan memberikan sebuah testimoni lagi tentang dahsyatnya obat kanabiotik ini yang telah berhasil menyembuhkan banyak sekali burung. Kita cuma bisa berusaha memaksimalkan supaya obat ini bisa berjalan dengan baik, dan hasilnya kita harapkan bisa maksimal dan bisa sembuh, walaupun kesembuhan itu adalah dari Yang Maha Kuasa. Kita cuma bisa berusaha semaksimal mungkin dengan pola rawatan yang benar. Nah, di sini kita akan memberikan testimoni dengan Mas yang masuk ke WA saya ini. Langsung saja ya, ini testimoninya. Ping Om Bro, obat murene opo wae Om Bro. Suara habis total tapi masih fit, terus sekarang malah batuk. Jadi kondisinya memang batuk. Langsung saya jawab kanabiotik dulu Mas. Sorry Om Bro, baru balas karena kemarin konco peternak main ke rumah. Cara pakai ini kalau langsung tetes ke mulut gimana? Ini sakit dah 15 hari tak kasih obat gurah, terus anti saraf, kok belum ada perubahan. Burung masih kandang ternak belum. Bisa nyabut karena masih loloh anak. Bapaknya ini ditinggal induk nelur lagi. Jadi kasusnya ini adalah kasus burung batuk yang ada di dalam tangkaran. Jadi burung sudah diobati, kemudian sekarang kondisinya udah menelur, menetas, dan belum berani mengambil burungnya. Seharusnya diambil Mas dan diobati. Belum bisa loloh sendiri, mati terus piannya, jadi tak biarin sama indukannya. Mau pesen pakan loloh sekaligus obat batuk ini baru yang dah lama suara hilang lebih 10 hari. Di penyakit batuk itu kalau nggak cepet-cepet disembuhkan nanti keburu masuk ke paru-paru Mas. Jadi takutnya kalau nanti malah jadi tambah parah dan susah diobati gitu ya Mas ya. Ya nanti kalau untuk meloloh itu sebetulnya gampang sih Mas. Cuman kadang peralatan kita, senjata kita dalam antibiotik, vitamin itu belum tercukupi. Kemudian teknik dalam hal meloloh juga masih ada yang salah-salah. Pur loloh juga masih salah-salah. Terkadang itu menyebabkan burung mati di lolohan. Jadi kita bisa meminimalkan angka kematian dari burung kita itu jika teknik-teknik dalam hal meloloh itu kita perhatikan. Saya juga sebagai penangkar senang burung, khususnya murai batu ya Mas ya. Jadi setiap pembelian antibiotik dan produk-produk kami itu bisa kita share ilmu-ilmunya, bagaimana trik-triknya. Kemudian Mas ini menjawab, oke Om Bro, rekomendasi obatnya opo wae. Terus buat pian sing diperlukan apa saja Om Bro, aku udah check out di Shopee. Untuk obat merek SS tadi ada, dan karena itu lebih unggul mana? Bisa dipakai buat pian juga atau Om Bro? Terus saya jawab seperti ini. Kalau untuk SS serak itu gunanya berbeda dengan kanabiotik. Kalau SS serak itu hanya untuk menjernihkan suara untuk burung yang biasanya pasca mabung atau serak-serak yang tanpa disertai batuk dan kik. Jadi fungsinya beda-beda karena serak ini ada dua jenis. Kalau orang umum, orang awam biasanya kalau burung serak ya serak, walaupun ada batuknya dia bilangnya serak, itu salah. Jadi burung yang ada burung serak tapi ada batuknya itu diobati dengan kanabiotik.
karena sifat dari penyakit ini mematikan. Terus kalau SS rak itu beda, itu biasanya buat burung-burung lomba, untuk menjernihkan suaranya, untuk perawatan tenggorokan kayak gitu ya Mas ya. Terus kalau untuk lolohan nanti boleh pakai kanabiotik. Nah, kalaupun vitamin namanya vitamin B kompleks itu ada juga, pakai itu saja. Purnya pakai lolohan RND. Kemudian Mas ini menjawab, oke Om, tak uji cobanya pakai RND lolohannya, moga bisa lolos yang berikutnya. Antibiotik warna kuning ya Om Bro. Terus nanti obat kanabiotik sementara kita obati di kandang ternak gak apa ya Om, soalnya masih lolo anak nanggung belum bisa makan sendiri. Oke, setelah itu Masnya check out kanabiotik, B kompleks dan 4RND. Ya itu saja cukup. Loloh sebenarnya satu indukan bisa, yang sakit jantan apa betina. Kalau yang sakit jantan gak apa-apa, jantan diambil. Oke Om Bro, selanjutnya nanti di share lagi kalau ada masalah. Ini udah aku pesen, tinggal bayar. Oke Om Bro, tinggal siapin obatnya. Kayaknya perlu cepet penanganannya. Tadi pagi tak pantau bulune wis mulai ngembang. Wis tak titip adik isuk wau bayar ke Shopee neng Indomaret. Nggih, saya jawab seperti itu. Suwun Om Bro, konsultasi berikutnya cara pakai ini nggih Om Bro. Siap. Nah akhirnya paketan sudah datang, paketan aman, diterima oleh Mas ini. Karena ada tamu, bentar ya Mas, ada tamu, saya bilang gitu. Gimana Bos, tetesin ke mulut aja ya Om Bro. Untuk kasus yang mana? Malam Om Bro mau tanya, karena biotik pemberiannya banyak ndak masalah ya. Banyak gimana ya Mas ya? Untuk kasus apa ya? Sing kemarin itu loh Om Bro, suara hilang total, burung masih di tangkaran lolo anaknya. Tapi ini udah 4 hari, keempat suara mulai ada walaupun masih berat. 5 tetes saja ya, pagi, siang, dan sore. Oke, setelah itu kita bisa baca di sini ya. Seperti ini. Jadi WA kita apa itu, Mas ini merasa apa itu ada kotoran yang berwarna merah, bahwa indikasi memang untuk batuk itu bisa terjadi bercak darah dalam apa itu kotorannya. Dan ini penjelasan saya. Kalau itu ada warna bercak darah di kotoran, berarti ini sudah membuka jalan untuk bakteri coli itu berkembang. Biasanya bakteri coli ini akan menyerang pencernaan, menyerang organ-organ di dalam dekat pencernaan itu, seperti hati, limpa, ginjal, seperti itu Mas. Jadi biasanya nanti akan keluar berak darah ataupun muntah darah. Biasanya burung-burung sehat seperti itu, sehat, lincah, tapi tahu-tahu langsung drop. Gitu itu Mas. Jadi bahayanya burung batuk dan gig itu seperti itu. Jadi awalnya itu cuma sakit di pernapasan, tapi penyakit pernapasan itu membuka jalan untuk bakteri lain berkembang. Karena di dalam tubuh burung sehat ataupun burung yang nggak sehat itu terdapat bakteri banyak sekali, ribuan bakteri. Cuman mereka ada yang nggak berkembang, ada yang berkembang. Nah, yang salah pernapasan ini biasanya akan membuka jalan untuk bakteri lain itu berkembang. Biasanya diikuti dengan bakteri coli namanya. Nah, bakteri coli ini yang berbahaya, dia menyerang organ Mas. Biasanya nanti akan berak darah, muntah darah. Pernah ada kasus seperti itu. Nggak jauh-jauh itu burung saya yang mati gara-gara seperti itu. Waktu zaman dulu sebelum ada antibiotik ini. Kemudian berarti karena lanjut terus aman ya Om, cukup kanabiotik saja. Tadi aku udah dengar suara serak dah seneng banget. Sebulan ndak ada suara setelah lama menghilang. Hehehe. Karena nggak ngobati seraknya ya, cuma ngobati batuknya. Yang penting batuknya hilang Mas, saya jawab seperti itu.
Kalau batuk sudah hilang lama, saya fokus ke hilang suara itu. Iya, pelan-pelan Mas. Kalau gejala awal batuk jangan diobati seraknya, tapi hilangkan suara batuknya dulu. Kalau dikasih obat serak enggak sembuh, tapi malah mati karena memang enggak kuat ya kalau diberikan obat serak. Mendingan kita obati infeksi ada di pernapasan bagian bawahnya. Oke Om Bro, ini saya pantau tidak ada perubahan, amin. Semoga besok H+5 lebih sehat lagi. Disabari Mas. Nah, setelah selang waktu tanggal 7 Desember, Mat sore Om Bro, alhamdulillah biar masih serak, berat, tapi udah mulai berguyur gacor lagi nih. Masih stres pagi nangkepnya tadi. Oke Om Bro, ini hilang suaranya total. Sekarang tak cabut pengobatan biar maksimal sambil loloh anakannya. Kita lihat. Jadi burungnya dicabut ini ya, jantannya cabut sambil disuruh ngeloloh anakannya. Luar biasa si jantan ini. Jadi walaupun dicabut dia masih bisa ngeloloh si anakannya. Luar biasa. Semoga Mas sembuh. Nah, akhirnya alhamdulillah Om Bro, mureku wis sembuh koyoke, wis tak masukke tangkaran, mulai aktif lagi, loloh anakannya lagi, sudah tidak batuk lagi Mas. Kalau batuk udah lama hilangnya, dari awal terapinya sekarang di tangkaran udah rajin gacornya, terus suara udah kayak dulu lagi. Pemakaian obat terapi kanabiotik dilanjutkan apa berhenti Om? Lanjut sekali-kali Mas, alhamdulillah batuk hilang dan sudah pulih lagi. Iya Mas, makasih obatnya, sekarang tinggal praktek lolohannya, tapi masih repot, belum sempat. Oke, langsung saya jawab. Oke Mas. Oke Mas, sukses selalu dalam berkarya dan semoga berkah. Amin. Nah, ini adalah testimoni real, tidak hoax. Jadi bagi teman-teman yang punya masalah dengan suara batuk, hilang suara tiba-tiba, baiknya cepat-cepat carikan obat kanabiotik. Karena kalau burung sudah diberikan obat-obatan macam-macam, nanti dipastikan semakin sulit dalam hal mengobati, karena kalau terjadi resisten atau pengebalan terhadap bakterial itu mengalami pengebalan atau resisten, itu dipastikan pengobatan akan lebih sulit. Oke, jumpa lagi di lain kesempatan dengan Henry Danun di channel Klinik Bulung. Dukung terus dan jangan lupa subscribe dan share sebanyak-banyaknya supaya teman-teman dapat terbantu dengan cara pengobatan seperti ini. Terima kasih.